Тунтикунсерен правительство пайташӗсемпе ирттерекен ларура тӗп калаҫу бюджет политики тавра йӗркеленчӗ. Регионсем федераци центрӗнчен мӗн кӗтеҫҫӗ? Ҫӗршыври финанс министерстви субъектсене мӗнле пулӑшу парӗ? Малалла тӗплӗнрех. Ҫӗршыври пӗрлештернӗ бюджетпа ӗҫлесси ҫӗнӗ шая тухмалла. Федераци центрӗ регионсене пуҫарулӑх кӑтартма май парать. Унсӑр пуҫне дотаци памалли йӗрке улшӑнӗ. Анчах та ӑна экономика ӑнӑҫлӑ аталанакан субъектсене ҫеҫ парӗҫ. Хыснана ҫӗнӗлӗхсем кӗртессине Мускавра иртнӗ ларура ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ сӳтсе явнӑ. Унта республика Пуҫлӑхӗ те хутшӑннӑ. Михаил Игнатьев бюджет политикин ҫӗнӗ йӗркине тӗплӗн пӑхса тухмаллине каларӗ. Ҫӗршыври финанс министерстви раштав уйӑхӗнче Раҫҫейри регионсене кредитсене пайӑн-пайӑн парса татасси пирки килӗшӳ тӑвӗ. Чылай субъектсене грантсем парӗҫ. Чӑваш Енре бюджет тупӑшӗ ӳснине палӑртмалла. Анчах та кӑлтӑксемсӗр мар иккен, тара тытнӑ пурлӑхшӑн парӑм ӳснӗ. Ирхи планерка савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа вӗҫленчӗ. Ларӑва пухӑннисем хӑйсем ӗҫтешне юбилейпа саламларӗҫ. Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов паян 60 ҫул тултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.